Galamay loma rasonyo lulurut di payo kumbul mula tampenyo lulurut untuk kini kita di rumah saja dek corona lama bayo iko nyato kini kita di rumah saja. Payo kumbua kota nyorandang lundodut banyak macam ragam dandangnya lundodut kita lockdown di rumah surang-surang jago jarak antara kita 1 meter pakai masker cuci tangan pakai sabun